bruiteuse principalement à la Maison de la Radio, à Radio France pour France Inter et France Culture. Et l'idée pour moi est de travailler le live et notamment tout ce qui est paysage sonore. Le paysage sonore, donc on peut l'écouter au casque, on peut l'écouter à travers des enceintes. C'est un son qui a été enregistré, sans parole, sans explication. Il va raconter quelque chose. Par exemple, une forêt avec un peu de vent dans les arbres et un petit oiseau qui passe. Il passe devant le micro, hop. On a toujours le vent dans les arbres. Et au loin, on entend l'orage qui arrive. Et il se rapproche, et il se rapproche. Puis après, quelques gouttes. Des gouttes, des gouttes, des gouttes. Des grosses pluies, grosses pluies, grosses pluies. Il n'y a plus rien, il n'y a que la pluie qu'on entend. Et puis la pluie se calme, se calme, se calme, se calme. Et là, retour des petits oiseaux. On a raconté une histoire, juste avec le son. Sans voix de comédien. À l'origine, moi, je voulais être chasseuse de son. C'était une chose que j'avais entendue, je crois que c'était dans l'émission de Pascal Clark, dans Tam Tam, etc. Je me suis orientée vers le documentaire sonore. Et donc j'ai fait la formation du Créadoc à Angoulême. Et juste avant cette formation, j'avais pu faire un stage à Arte Radio. Et là, j'ai rencontré une dame qui s'appelle Sophie Bissante en studio. Et j'ai fait le retour au son, voilà, un retour à la matière, revenir à l'objet, d'un artisanat du son. En fait, c'est ça qui m'a plu. Je regarde rarement les murs écrans et je ne vais guère aux courses ou dans les parcs d'attractions. Alors j'ai beaucoup de temps à consacrer aux idées biscornues, je crois. Vous avez vu les panneaux d'affichage de 60 mètres de long en dehors de la ville ? Saviez-vous qu'avant, ils ne faisaient que 6 mètres de long, mais qu'avec la vitesse croissante des voitures, il a fallu étirer la publicité pour qu'elle puisse garder son effet ? Je travaille aussi bien pour de la fiction que pour des docs aussi, des documentaires. Donc là, par exemple, c'était une pièce de Amandine Casanamon qui me proposait de travailler sur un documentaire autour de Fukushima. Elle est partie tourner là-bas et elle cherchait à compléter de la matière, de l'eau notamment. Travailler la matière de l'eau comme quelque chose de mauvais, de toxique. Et on a travaillé pendant 4 heures. Alors j'avais une énorme bassine, on a essayé de refaire des tsunamis, de la matière tsunami. Comme on avait le son qui était enregistré depuis l'eau, on avait des petites bulles qui ressortaient et comme j'étais collée au micro, on avait des choses qui étaient très près. J'avais des cailloux qui pouvaient tomber à des moments, on avait des éboulements dans l'eau. Irradié. Ceux qui opèrent aujourd'hui sur le site de Fukushima étaient auparavant chauffeurs de bus ou poissonniers et ont perdu leur travail à cause de la catastrophe nucléaire. C'est la fin de l'histoire.